Hi guys, welcome back to our channel. Non ei atun, iwe ia me wesen nom nei kechep. Pwe ai kutta ne me chep. Nge iei me wor kon. Pwan wor kon number 2. Number 9. Number 3. Number 9. Number 9. 4. No. Meni ewe 9? This other. Yeah. Yes. Yeah. Iei porausen non ei atun. Yeah. Stay tuned for the whole day vlog. Iwe, ikkena ach kechep sipwe ngingini. Iwe sa tiperi ngingini pwe epwe sukusuk. Epwe fakkun sukusuk anach kei. Iwe sa wen senguni ngeni na watun. Amatunu. Ia, weseni pwata anach ewe sukusuk. Helping to keep our Bubuna happy and healthy is as easy as driving home in a new Subaru. The Share the Love sales event is back, and for every vehicle sold, Subaru Hawaii will donate $250 to a charity like Hawaiian Meals on Wheels. Iwe ikkena ach kei non ei New Year. Ese pwan sokkopat. Nge pwan ena fokkun ammat pwe mi wor anach mongo Chuuk, anach eki. Sa celebrate ika pwapwa ei New Year ngeni ach famini nom fengen me ach famini mongo fengen. Iwe. Kei ran. Aua kan anukunuku ai upwe ne mongo, iwe. Fokkun ammat anach kei, iwe iei ai upwe ne iotek. One more time. Say it again. Tell mama. Happy New Year. Happy New Year. Thank you, God, for Jesus, for saving me. Oh, good job. And you, January. And you, January. Happy New Year. Happy New Year. Iwe. Finish? Yeah. Say more. Happy New Year. Merry Christmas. Yeah. Okay, good job. That's good. Good. Say and January. You can talk. Remember on Christmas. January dance. Why did you get that? Iei. Iwe, wesino New Year, nge sa anganga nimeti sepiach me ach nape, met meinisin kewe kich me non ach ewe mongo, iwe sa kan nukunukono. Epwe kan pwan nukunukoch, nimenimoch, ka sorota nesosor. Iei ewe sira nge fai chukuchukuta. Just kidding. Oua katon ita kan me am na tottonota, ita kan me pwan minafo. A kan me etiwa nok 2021. Iwe non ei atun a wesen mosonosonono, use chiwen urokuran. Epwe chok murikuna kewe me ru, ewe kouno mosonosonono. Aio. Ai we soponon ach New Year. Happy New Year ngeni ami meinisin. Esap tittiwano ewe emon. Sipwe akkom me pwarata ach kapasen kinisou ngeni Samach Kot ren a tong ngenikich emon me emon kich non ukukun osukosuken fonufan non ewe fansoun 2020, nge ese nikitikichano. Meni chok fokkun tumunu-kich. Ika pwe no weires non riaffou, nge kich sipwe chok kinisou mwareiti Kot. Iwe, Happy New Year. Pwapwan ier sefo ngenikemi meinisin. Anean kopwe sopweno me manaueni manauoch non ier 2021.